Ò, Luke, an cuidich thu mi leis a' choimpiutair a tha seo? Dè tha ceàrr air? Chan eil càil a dh'fhios agam. Bha mi ag obair air fiosrachadh dhan bhòrd stiùiridh. Tha Mìcheal ag iarraidh coinneamh a chur air dòigh. Bha mi a' feuchainn ri post-dealain a sgaoileadh, ach tha an sgrìn air a dhol dubh. An do shàbhail sibh am file? Cha do shàbhail. Sàbhailidh mi a-rithist e. Tha eagal orm gu bheil rudeigin fada ceàrr. An do chuir sibh an coimpiutair dheth agus air a-rithist? Cha do chuir. Bidh sin feumail? Cò aig a tha fios, ach nam bheachd-sa, gu tric 's e sin an rud as fheàrr. An caill mi a h-uile càil? Cha chaill. Tha mi an dòchas nach caill. Cho fad 's a thig e air ais air. A bheil lethbhreac agaibh dhen stuth gu lèir? Lethbhreac glèidhte? Saoilidh mi gu bheil seo a' gleidheadh lethbhreac dhen a h-uile càil. Drive, nam bheachd-sa an rud as fheàrr as urrainn a bhith agad. Chan eil an luchag ag obrachadh agus chan eil am meur-chlàr ag obrachadh. Brùthaibh am putan airson a chur dheth. Ma chailleas mise a h-uile rud a tha seo, bidh e cho math dhomh mo chasan a thoirt leam. Sin sibh. Brùthaibh am putan airson an t-inneal a chur air. Ò, tha e fhathast ag obair co-dhiù. Dè idir a rinn daoine mus tàinig coimpiutairean? Chan eil eòlas agadsa air saoghal às aonais teicneòlais. Nad bheachd-sa, tha feum air fòn-làimhe nad dhòrn gach mionaid dhen latha. Cha b' urrainn dhomh a bhith beò às aonais eadar-lìon làn fiosrachaidh agus às aonais mheadhanan sòisealta làn chunnartan. Ò, seall. Tha e a' tighinn air. Abair faochadh. Seall coltas an sgrìn agaibh. Bu chòir dhuibh fileachan a chur ann am pasgain. Tha fios agam far an lorg mi a h-uile càil. Ach dè nam feumadh cuideigin eile an obair a dhèanamh, nan toireadh sibhse ur casan leibh? Brig air an luchag agus bidh am post-dealain air an t-slighe.